Le pacte sacré de Sango et Dambé. Il y a longtemps, dans le royaume de Mandiani, vivait un roi sage nommé Sango Djata, fils de Fasiné Djata, un grand guerrier. Mandiani prospérait grâce à la richesse de ses forêts, rivières et plaines. Mais l'avidité des hommes commença à perturber cet équilibre. Ils coupaient les arbres, tuaient les animaux en excès, et polluaient les eaux sacrées. Un jour, un chasseur nommé Wali arriva en courant dans la cour royale, le visage couvert de sueur. « Ô roi Sango, écoute-moi. Alors que je chassais dans la forêt de Simandara, un lion énorme est apparu devant moi. Mais ce n'était pas un lion ordinaire. Il a parlé et m'a demandé de te transmettre un message. Il veut te voir immédiatement. Il dit que si tu ne viens pas, toute la savane se lèvera contre nous, dit Wali. » Le roi Sango, pensif, se redressa sur son trône et observa ses conseillers, qui murmuraient entre eux, effrayés. « Si le lion m'appelle, c'est qu'il y a une urgence. Nous partirons à l'aube pour Simandara, dit Sango, avec calme. La rencontre avec le lion. À l'aube, Sango et son escorte traversèrent les vastes plaines jusqu'à la forêt sacrée de Simandara. Là, sous un majestueux baobab, une assemblée inattendue attendait le roi. Des éléphants, des gazelles, des chacals, des oiseaux de proie, et au centre de tous, un lion majestueux nommé Dambé. Roi Sango, fils de Fasiné, écoute ma plainte. Tes hommes détruisent nos terres. Ils coupent les arbres qui nous nourrissent, tuent nos jeunes sans pitié, et souillent nos rivières. Si cela continue, ni ton peuple ni le mien ne survivront. Nous sommes ici pour demander justice, dit Dambé, d'une voix grave et imposante. Le roi Sango inclina légèrement la tête, signe de respect. Ô Dambé, roi des animaux, je t'écoute. Parle-moi des souffrances de ton peuple, dit Sango. Les animaux prirent la parole tour à tour. Les hommes abattent les arbres qui nous offrent de l'ombre et de la nourriture. Sans eux, nos petits meurent de faim, dit Nguma l'éléphant, d'une voix profonde. Ils chassent sans limite. Mon troupeau a été décimé. Même nos jeunes ne sont pas épargnés, dit Fadima la gazelle, les yeux pleins de tristesse. Le ciel, autrefois pur, est rempli de fumée. Mes ailes s'affaiblissent, et mes proies se raréfient, dit Koro l'aigle, en battant des ailes avec frustration. Sango écouta en silence, son visage grave. Après un long moment, il prit la parole. Vos plaintes sont justes. Mon peuple a failli à son devoir de respecter l'équilibre. Mais cela n'est pas dû à la méchanceté, seulement à l'ignorance. Donnez-moi un an pour enseigner à mes sujets la valeur de la nature. Si je ne réussis pas, je me soumettrai à votre jugement, dit Sango, d'un ton solennel. Un an, dis-tu? Très bien. Mais souviens-toi, roi Sango, si tu échoues, nous reprendrons ce qui nous appartient, dit Dambé, avant de rugir, un rugissement qui fit trembler la terre. Le grand changement. De retour à Mandiani, Sango convoqua une grande assemblée. Tous les chefs de village, griots, chasseurs et anciens étaient présents. Mes frères et sœurs, la forêt est en colère. Si nous continuons ainsi, nous périrons tous. À partir d'aujourd'hui, nous devons changer. Je décrète de nouvelles lois pour protéger notre terre, dit Sango, la voix pleine d'autorité. Il institua plusieurs réformes. 1. Chaque arbre abattu devait être remplacé par un nouveau. 2. La chasse serait limitée aux besoins essentiels. 3. Des cours seraient organisés pour enseigner aux enfants l'importance de la nature. 4. Des cérémonies pour honorer la forêt seraient tenues chaque saison. Les premières semaines furent difficiles. Certains villageois, comme Wali, se plaignaient des nouvelles règles. Pourquoi devrions-nous nous limiter? La nature nous appartient, dit Wali, frustré. Non, Wali. La nature ne nous appartient pas. Nous sommes ses gardiens. Si elle disparaît, nous disparaîtrons aussi, répondit Sango, fermement. Peu à peu, les villageois comprirent. Ils commencèrent à replanter les arbres, à respecter les animaux, et à purifier les rivières. En quelques mois, Mandiani retrouva sa beauté d'antan. Le verdict de Dambé. Un an plus tard, Sango retourna à Simandara. Cette fois, la forêt était verdoyante, les rivières limpides, et les animaux en paix. Sous le baobab, Dambé l'attendait entouré de son peuple. Roi Sango, fils de Fasiné, tu as tenu parole. Aujourd'hui, je déclare que la paix est rétablie entre nos peuples. Grâce à ta sagesse, hommes et animaux peuvent coexister, dit Dambé,
posant sa patte sur le sol en signe de bénédiction. Les animaux rugirent, sifflèrent et hurlèrent de joie. Sango, ému, s'inclina profondément. Que cette alliance soit éternelle. Que les hommes et la nature vivent toujours en harmonie. Dit Sango, les yeux brillants de gratitude. Morale de l'histoire. Cette histoire nous enseigne que le respect et la compréhension peuvent surmonter les conflits les plus profonds. La nature n'est pas un ennemi, mais un allié précieux qu'il faut protéger. Le roi Sango nous montre que la sagesse et l'action peuvent ramener l'équilibre, même dans les temps les plus sombres.